Syalom ma hubanta haganupan na roh mandihuti ibadah sadari on. Syalom homa hubanta haganupan na mandihuti ibadah melalui live streaming GKPS Padang Bulan. Tarpuji ma Tuhan, na tongtong mamasu-masu pargoluhanta das hubani sadari on, ai ma acara khusus ibadah perayaan ulang tahun Seksi Inang GKPS yang ke-65, janah salosei ibadah arap uhur nami ulang langsung mulak hita, riap ma hita marmalas uhur laho merayahon ulang tahun Seksi Inang GKPS. Ipukah hita ma ibadah. Barisan prosesi memasuki ruangan ibadah. Horas janah selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Bapa, inang na maposo ampa sikolah minggu. Bani na mandalankon tugas pandiloon ampa suruhan ni Tuhan i tongah-tongah ni gareja. Ibahen GKPS do badan-badan pelayanan na mandalankon horja pangidangionni bani bidang kategorial. Salah sada hunjai ai ma kategorial inang, na isobut hita Seksi Inang. Bani bulan Maret tahun 1958, ipajongjong do secara resmi Humpulan Parinangon Protestan Simalungun, HPPS, na gabe bona ni Seksi Inang GKPS. Anjaha, bani panorang ibadah Minggu sadari on, ipestaan hita do Minggu khusus ni Seksi Inang GKPS na pa-65 tahunkon. Ibadah Minggu Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional tahun on iadongkon hita do bani Minggu Reminiscere ibagas tema Hasadaon pakon Panginagion na Marbuah, pakon topik mingguan, Ipintori Marhitei Haporsayaon. Halani ai, pasirsir hita ma dirinta, pungkah hita ma ibadahta, saat teduh sejenak. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sintompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai ingat Ham ma, ale Jahowa, sagala dear layakMu, pakon idop ni uhurMu. Ai humbani na basanari do in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na dob mangondoskon AnakMu na sasada in, manaron hahirian ampa haparngiton, ronsi matei tarsilang i dolog Golgata. Marianan ma Ham i tongah-tongahnami, laho mamasu-masu anjaha mangajari hanami, ase sirsir hanami mangirikkon Ham, janah mamorsan silang anjaha marparnalang dirinami. Ipestahon hanami do sadari on Minggu Seksi Inang GKPS, pakon Hari Perempuan Internasional. Tarima kasih ma hatahonononnami hu Bamu, halani ipasaut Ham do ibadahnami on. Sai saut ma sura-suraMu bannami marhitei ibadah on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji pakon sombah ma hatahononta hubani Naibatanta. Ia do Bapa pardear layak, Bapa na totap setia marmudu-mudu pargoluhanta. Puji hita ma Naibatanta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 395, ayat 1 das hubani ayat 2. Pasangap ma Tuhanta marhasoman arbab pakon doding. marjongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosata hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i gori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosanami na buei in. Na mangaku do hanami Tuhan, hotop do hiranan hasoman na mangaropkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati do hanami hurang sirsir manjalo pardearan na humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati do lang jumpah in bannami. Hurang sirsir do hanami mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenannami pe gati do paroh ringis ni hasoman. Gati do lang madear ibahen hanami balos ni lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, pakon patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandoleon. Sonai age padanni dompak Ham gati do lang isuhuni hanami. Halani ai do ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurmu, pintori Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marpalaho hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosata. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma na bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma huria. Ia do Bapa parholong ate, na manobus hita humbani dosata, pakon na mambere hagoluhan sadokah ni dokahni hubanta. Pujionta Naibatata mandoding humbani Doding Haleluya nomor 352, ayat 1 das hubani ayat 2, ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tidimukkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma huria. Sonari masuk ma hita humbani acara khusus. Bani acara khusus on berjalan mengalir, na parlobei mambasa tona pimpinan Sinode GKPS. Mambasa tonah pimpinan Sinode GKPS. Pematang Siantar, 5 Maret 2023. Nomor 95 garis miring 3 garis datar PS garis miring 2023. Hal, tonah pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional tahun 2023. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Salam jubileum ibagas idop ni uhur ampa damei, na humbani Tuhanta Jesus Kristus. Siseonnami ma nasiam marhitei tonah on, bani na ipestahon hita panorang on Minggu Seksi Inang GKPS, sonai homa Hari Perempuan Internasional i tongah-tongah ni tahun pardingatan jubileum 120 tahun Ambilan Na Madear, pakon 65 tahun Seksi Inang GKPS. Pos do uhurnami, panorang na banggal on mangkorhon malas ni uhur banggal do banta, anjaha mangojur uhurta, laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta Naibata. Sadalan hujin, sihol do homa padasonnami piga-piga panotap, laho paisahkon uhur nasiam, tarlobih seksi inang i kuria on, ase lambin margogoh mandalankon horja pangidangion na dob iondoskon Tuhan hubani nasiam. Parlobei, banggal tumang do peranan ni inang bani sejarah pardalanan ni kuria, humbani mungkahni das hubani panorang on. Piga-piga inang sirsir do mambere dirini mangkasomani pakon mangirikkon Jesus bani horja pangidangionni. Isaksihon apostel Paulus do homa, sonaha penting ni peranan ni inang bani horja pangidangion bani mula-mula. Isobut do piga-piga inang bani suratni, janah igoran do sidea na ra loja halani Tuhan bani horja pararatkon Ambilan Na Madear. Igoran Paulus do inang Oidia pakon Sintike, selaku hasoman sahorjani i samping ni si Timoteus pakon si Titus. Paduahon, subtema kegiatan GKPS tahun 2023 on mangojur ase marmalas ni uhur ma hita, pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara, tandani na dob matoras haporsayaonta. Subtema in lang pitah mansahapkon malas ni uhur halani na dob 120 tahun ondos Ambilan Na Madear banta. Tapi dihut do malas ni uhur laho mambaritahon Ambilan Na Madear pakon manoruskon semangat misi na dob ipungkah parambilan na parlobei in. Halak na sintong-sintong marmalas ni uhur, ai ma halak na lang ongga boi sonang uhurni, anggo lang mangambilankon Ambilan Na Madear hubani hasoman jolma, na gabe hataridahan ni buah ni haluahonni. Sihol ma malas ni uhur na sonai jumpah banta, tarlobih haganup inang GKPS homa. Patoluhon, lang tarpanalang hita sonaha banggal ni peranan ni inang bani pardalanan ni kuria GKPS, mamungkah hubani bulan Maret 1958, domma jongjong hasadaon ni inang i tongah-tongah ni kurianta na margoran Badan Penuntun. Badan Penuntun on ma na gabe bona ni Humpulan Parinangon Protestan Simalungun atap pe HPPS. Anjaha sonari igoran Seksi Inang GKPS. Halani ai, pos do uhur, bahasa totap do gara semangat ni inang GKPS, laho mambere diri, pakon mendukung haganupan horja i tongah-tongah ni kurianta, na gabe hasangapon pakon hamuliaon ni Tuhan. Selamat ulang tahun ke-65 ma hubani Seksi Inang GKPS. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, itandatangani. Terima kasih. Salah satu tokoh inang di Alkitab adalah Hana. Gambaran yang indah tentang belas kasihan Allah. Hana adalah istri dari Elkana yang sudah lama merindukan kehadiran anak di tengah-tengah keluarga mereka. Namun, pergumulan itu membuat Penina, istri Elkana yang lain, selalu menyakitinya, yang berlangsung terus-menerus dan akhirnya menimbulkan kepedihan dalam diri Hana. Kepedihan itu dia bawa kepada Tuhan dalam doa. Ibagas pusok ni uhurni, martonggo ma Hana bani Jahowa, anjaha tangis-tangis. Dob ai marbagah-bagah ma ia, nini ma, Ham Jahowa Zebaot, anggo itatap Ham do hasombuhon ni jabolonmu naboru on, anjaha idingat Ham do ahu, anjaha seng ihalupahon Ham jabolonmu naboru on. Tapi ra Ham mambere bani jabolonmu sada anak. Jadi bereonku ma ia bani Jahowa. Sadokah manggoluh ia, anjaha dais piso parsunatan bani uluni. Patarni, gira ma ia puho laho marsombah i lobei ni Jahowa. Gabe boratan rumah ma ia, anjaha itubuhkon ma sada anak, ibahen ma goranni Samuel. Artini, humbani Jahowa do ia hupindo. Setelah Samuel lahir, Hana menepati janjinya. Dan ketika cukup umur, Samuel diserahkan kepada Imam Eli. Dan Samuel memiliki peran penting dalam sejarah Israel. Songon Hana, anggo adong pergumulanta, ulang paturut ai pasedahon uhurmu. Janah manglanglangi ham mangkobaskon ganup horja. Dingat hita ma Tuhan, janah martonggo ibagas gok ni uhurta. Itangihon do tonggo halak ni parpintor. Tenger uhurta Bani. Balosan ni Naibata do ham bani panorangni. Amin. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat Minggu Inang GKPS ma hubanta, pakon selamat Hari Perempuan Internasional hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, na dob mambere panorang banta, boi hita marminggu ibagas sadari on mamestahon Pesta Inang GKPS sedunia. Ihatahon hanami selamat hari Minggu hubani haganup hasoman nami na mengikuti ibadah live streaming, pakon hubani haganup hasoman nami na mengikuti ibadah na on ope parlobei sahali bergabung dohot GKPS Padang Bulan. Selamat datang, selamat markebaktian ma hubani nasiam haganupan. Haganup kuria pakon majelis jemaat mangkatahon selamat ulang tahun hubani Bapa Inang sonai age na maposo na marulang tahun mulai 27 Februari sampai 5 Maret 2023. Selamat ulang tahun hubani Alvaro Joshua Gabriel Damanik na marulang tahun tanggal 27 Februari. Selamat ulang tahun hubani Pronita Girsang, Ariandi Sopar Sinaga, Gracia Rit Angel Madeline Sumbayak, Preyden Rich Tama Purba na marulang tahun tanggal 28 Februari. Selanjutni, selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun tanggal 1 Maret, ai ma Inang Matrisna Riahni Saragi, Bapa Syamas bin Saudin Saragi, Bapa Konfiderson Purba, Karen Sinaga, Devlin Dunamei Siringoringo. Tanggal 2 Maret, selamat ulang tahun hubani Bapa Christian Sabda Girsang, Inang Lavinia Letare boru Girsang, Jeremy Tonggo Damanik, Stephen Arsen Deren Situmeang. Tanggal 3 Maret, selamat ulang tahun hubani Bapa Bima Sandro Sumbayak, Diantri Widya Sipayung, Louis Inkiko Purba, Naratama Audrey Jaya Saragi pakon Milka Munik Theodora Damanik. Selamat ulang tahun hubani Inang Marieta Saragi pakon Bapa Wendy Damanik na marulang tahun tanggal 4 Maret. Na terakhir, tanggal 5 Maret, selamat ulang tahun hubani Inang Syamas Sri Wahyuni Purba. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na paduahon, tingting na masa pakon sihol sipamasaon. Na parlobei, sermon kuria iadongkon Kamis 9 Maret 2023 pukul 17 WIB, ibahen do sermon kuria ambilan pakon sibasaon tanggal 19 Maret 2023. Ase haganup majelis jemaat pakon calon majelis, sonai anggota jemaat na sihol marlajar hata ni Tuhan, ase roh ma mandihuti sermon on. Na paduahon, bani minggu sadari on, 5 Maret 2023, ai ma pesta Minggu Inang na pa-65 tahunkon. Halani ai, seksi inang do na melayani bani kebaktian, sonai homa bani partonggoan. Sadalan hujai, manggalang hulobei do hita laho manumpaki kas seksi inang. Na patoluhon, PA Inang marhari Selasa iadongkon hari Selasa 7 Maret 2023, marianan i gareja parmasuk jam 4 sore, ase haganup inang roh ma mandihuti PA Inang on, parambilan inang penginjil PW Narsinta Manik. Na paopathon, PA Inang sektor Jerusalem iadongkon hari Sabtu 11 Maret 2023 parmasuk pukul 17 WIB, pengkhotbah Sintua Untung Suseno, marianan i rumah ni Nyonya Kamrol Damanik, Kampus USU. Palimahon, PA Inang sektor 5 iadongkon hari Sabtu 11 Maret 2023, ipukah pukul 17 WIB, parambilan Inang Sintua Jerni Purba, MC Inang Nyonya Jiko Purba, doa syafaat Inang Nyonya Rido Sinaga, tuan rumah Nyonya Jepri Saragi. Na paonomhon, rapat anggota Koperasi Karya Bersama iadongkon bani hari Minggu 19 Maret 2023, salosei ibadah Minggu, khusus anggota Koperasi Karya Bersama ibaen do rapat anggota ase haganupan anggota boi mandihuti rapat on. Na papituhon, dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi hubani keluarga Jan Priboy Girsang, sektor 4 Galilea, bani ari Jumat 3 Maret 2023, sehat do niombah sonai na matorasni. Tingting tambahan, PA Wanita Galilea iadongkon ari Sabtu 11 Maret 2023, pukul 17 WIB, pengkhotbah Pendeta Haposan Silalahi, tuan rumah Nyonya Hotwin Saragi, marianan i gedung Sekolah Minggu GKPS Padang Bulan. Untuk notulen Sinode Jemaat tanggal 19 Februari 2023, boi ibasa hita ibagas kertas tingtingta. Selanjutnya na martugas untuk minggu depan tanggal 12 Maret 2023, parambilan Sintua Untung Suseno, paragenda Sintua R. Budiman Damanik, pandoding Sintua Sudirman Girsang, partingting Sintua Jesri Purba, parmusik Bapa Thomas Saragi, song leader, calon Sintua Jan Harapan Purba, Bapa Abdi Salomo Munte, pakon Bapa Junawi Saragi. Protokol kesehatan pakon penerima tamu, Sintua Willem Saragi, Inang Sintua Jerni Purba, pakon Inang Sintua Surtiani Saragi. Galangan, Syamas Horasman Sinaga, calon Sintua Oliver Simarmata, pakon calon Sintua Ajis Boiman Purba. Keamanan dan parkir, Syamas Raja Dingding Girsang, calon Sintua Axel Sumbayak, Bapa Sahala Tondang, dan koordinator Sintua Alprijon Purba. Untuk jadwal partonggoan, boi iidah hita ibagas kortas tingtingta, sonai homa bani laporan keuangan, pori adong na silap untuk ikoreksi boi ihubungi hita langsung hubani bendahara kuriata. Sonai ma tingting na masa pakon sihol sipamasaon banta saminggu on. Shalom. Martonggo ma hita. Ham Bapa na i surga, Bapa simada hagoluhan nami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani iahapkon hanami do holong-Mu na banggal in ibagas pardalan ni goluh nami siganup ari. Tarlobih ma Tuhan bani panorang on, marmalas ni uhur do hanami haganupan, terkhusus seksi inang sa-GKPS, na marayahon ulang tahun na pa-65-hon. Ibagas pangarapan, ibagas malas ni uhur do hanami mamuji pakon pasangaphon Ham bani panorang on. Marmalas ni uhur hanami Tuhan, domma ihasomani, ipargogoi, iramoti Ham pardalan ni seksi inang GKPS das hubani umur 65 tahun. Domma matua tongon Tuhan. Pangarapan nami selaku inang, na domma idilo Ham na laho gabe saksi-Mu. Pargogoi ma hanami haganupan inang, ase lambin matoras ibagas haporsayaon na humbamu. Gabe inang na mabiar hubani Naibata, gabe inang na gabe sitiruon marhitei pangabak, parlaho, parsahap nami. Refleksi na domma itangar hanami Tuhan, sada pangarapan do ai bannami haganupan inang. Aha pe na masa bani goluh nami selaku inang, iondoskon hanami ma haganupan in hu Bamu. Ham Bapa na gabe hatengeran ni uhur nami, na laho mandalani haganupan goluh nami siganup ari, bani haganupan na masa bani pargoluhan nami. Tarlobih ma hanami inang Tuhan, na mangkasiholhon niombah tubuh i tongah-tongah ni keluarga nami. Songon Hana ma tong hanami Tuhan, memiliki kepercayaan bahasa Ham Tuhan mambere haganupan in jore bani panorangni. Halani ai Bapa, pargogoi ma hanami haganupan inang na ijon, ase tongtong marondos hu Bamu, Ham Naibata gabe hatengeran ni uhur nami. Bapa, martonggo hanami hubani haganupan seksi inang na domma itodo Ham Tuhan, na laho mangkobaskon horja pangidangion seksi inang GKPS on. Ham mamake sidea lebih luar biasa lagi. Ketika Ham Tuhan domma manodo sidea, Ketika Tuhan sudah memilih mereka, porsaya do hanami, Tuhan mengutus, maka Tuhan akan selalu memperlengkapi. Ibagas kesibukan ni sidea, keterbatasan ni sidea, tantangan na idompakkon ni sidea, na laho mandalankon horja ni sidea Tuhan, porsaya do hanami, Ham Naibata, na mambere gogo, mambere semangat, ase totap sidea Tuhan marondos hu Bamu, totap ma Tuhan melalui pelayanan ni sidea Tuhan, boi marmulia goran-Mu Bapa. Martonggo hanami terkhusus hubani pengurus harian seksi inang GKPS Padang Bulan on. Terlebih ma homa Tuhan, sonai homa pengurus sektor Bapa. Porsaya do hanami, ipargogoi Ham do homa sidea. Bani haganupan kegiatan ni sidea, keluarga ni sidea pe Tuhan, bahkan bani pergumulan ni sidea, totap do Ham Tuhan na mampargogoi, ase boi sidea Tuhan marhorja ibagas harosuh ni uhur-Mu. Aha pe na idompakkon ni sidea Tuhan, totap sidea mangkorjahon haganupan horja ni sidea, totap Bapa ibagas pangarapan, ibagas keyakinan bahasa Ham Tuhan na tetap memperlengkapi. Karena kami percaya Tuhan, lang halak na mampu, na hebat ipake Ham, tapi halak na totap martoru ni uhur, na ra mangkobaskon horja-Mu Tuhan. Martonggo do ma hanami, ai ma bani hasomannami, na marulang tahun bani saminggu on. Malas uhurnami Tuhan, itambahkon Ham do homa satahun bani sidea. Ase tongon marmalas ni uhur ma tongtong sidea Tuhan. Lambin matoras ma tongon sidea homa ibagas haporsayaon na humbamu. Marmalas ni uhur bani haganupan ari-ari na domma iberehon Ham ope hubani sidea. Martonggo do ma hanami bani haganupan kegiatan na iadongkon i gareja on, bani haganupan pelayanan, bani haganupan kebaktian, kebaktian Minggu pagi KMBI, kebaktian Minggu siang, kebaktian Minggu sore, sonai homa pelayanan-pelayanan kategorial. Bapa, tarima kasih bani haganupan Tuhan, holong-Mu na totap mambahen hanami Tuhan na gabe saksi-Mu marhitei pelayanan nami GKPS Padang Bulan on. Porsaya do hanami Tuhan, songon hata-Mu na dob iambilankon parambilan Tuhan, marbuah, marurat marbuah, matoras ma tongon in Tuhan ibagas haporsayaon ni haganupan kuria-Mu na domma manangar. Gabe saksi ma tongtong hanami Tuhan, marhitei pargoluhan nami, ase ipake hanami lebih luar biasa lagi. Aha pe na idompakkon ni haganupan pelayanan Tuhan, tantangan na idompakkon hanami, laho mandalankan pelayanan on Tuhan, porsaya do hanami Ham Naibata, na totap mangkasomani, patorsaon in haganupan. Martonggo do ma hanami bani haganupan majelis jemaat-Mu Tuhan, na domma ipanalom Ham mangkorja i pohon anggur-Mu. Bapa, gabe parhorja na mabiar hubani Tuhan, gabe parhorja na martoru ni uhur, gabe parhorja na totap mangajamkon Tuhan ma haganupan majelis jemaat nami on Tuhan, gabe sitiruon marhitei parlangka, pangabak parlaho, gabe pasu-pasu, janah homa do bani na mangkobaskon horja parjumatanganon pe Tuhan, Ham tongtong na mangurupi sidea Bapa, ase tongtong hanami haganupan jemaat-Mu Tuhan, na domma iberehon tugas bani majelis jemaat, laho mangkobaskon horja parjumatanganon, boi iahapkon hanami kepedulian, kebersamaan, anjaha lambin toguh ma tongon haporsayaon nami bersama-sama bertumbuh dalam Tuhan i GKPS Padang Bulan on. Martonggo do ma hanami ai ma hubani negara nami, bani persiapan Pilpres tahun 2024 iondoskon hanami hu Bamu Tuhan. Martonggo do ma hanami bani haganupan pemerintahan nami Bapa, haganupan sidea na domma ipilih Ham laho marhorja i pemerintahan nami on, gabe pemerintahan yang takut akan Tuhan, menghadirkan pemerintahan Kristus di tengah-tengah Indonesia ini Bapa. Ase tongon gabe negara yang penuh dengan damai sejahtera, penuh dengan kasih yang daripada Bapa di tengah-tengah perbedaan, di tengah-tengah perbedaan suku, ras, dan agama, porsaya do hanami, ibere Ham do dame-Mu bannami. Ase gabe pasu-pasu ma tongon negara Indonesia nami on Tuhan hubani negara na legan. Martonggo do ma hanami Tuhan bani ambilan na sihol das hubannami bani panorang on. Pargogoi Ham ma siparambilan na sihol Tuhan padaskon hata-Mu in. Ase hata na sihol ondos Tuhan, hata na marbuah, hata na mamboan pasu-pasu, patoguhkon haporsayaon nami. Sada pangarapan nami Tuhan bani tahun on, 120 tahun ma jubileum GKPS. Songon subtema nami mangkatahon, ase marmalas ni uhur ma hanami, manjalo haluahon na humbamu in Tuhan, marhite na gabe pasu-pasu hanami i gareja, negara, pakon ni tonga-tonga ni masyarakat Tuhan, tanda na domma toras haporsayaonnami. Pake Ham ma hanami haganupan kuriamu na adong i GKPS on Tuhan, benar-benar menjadi saksi Tuhan, marhite ni pargoluhannami Tuhan. Ase hanami tongon-tongon Bapa, boi pataridahkon kami adalah surat Kristus yang hidup, surat Kristus yang terbuka. Ase gabe pasu-pasu ma hanami tongon bani haganupan siparambilan, bani haganupan pe Tuhan, majelis jemaatmu, haganupan full timer, na totap Tuhan mangambilankon hatamu in Tuhan, pargogoi haganupan sidea, ase lambin margargar ma tongtong hatamu in, marbuah ma tongon ibagas haporsayaon na humbamu Tuhan. On ma tonggonami hubamu Bapa, porsaya do hanami, bani pardalan ni goluhnami, seng ongga itadingkon Ham hanami. Aha pe na masa bani goluhnami Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, semua baik yang Tuhan jadikan dalam kehidupan kami. Halani ai Bapa, ase patoguh Ham ma uhurnami, porsaya hanami, bani haganupan na masa in Tuhan, idah hanami do halongangan, haganupan pambahenanmu na sangat luar biasa bani goluhnami. Ase totap hanami Tuhan, martenger ni uhur hubamu, atap aha pe na masa bani goluhnami. Ronsi bani haganupan niombah-nami pe Tuhan, na ija pe sidea Bapa, na ibagas parsikolahan, ibagas perkuliahan, sonai ibagas parhorjaan, iondoskon hanami hubamu Tuhan, porsaya do hanami, Ham Naibata totap mangkasomani sidea, Ham Naibata totap pangingatkon sidea, ase sidea marbanggal ibagas harosuh ni uhurmu, ase sidea totap porsaya hubamu Tuhan, janah lang malembang hubani dalanmu Bapa. On ma tonggonami hubamu Bapa, pardosa na banggal do hanami. Gati do hanami malembang hubani dalanmu. Gati do hanami parjabolon dosa. Halani ai Bapa, mangindo hanami ibagas toru ni uhur. Sasap Ham ma dosanami in. Ase talup hanami bani panean harajaonmu. Talup hanami tongon mandilo Ham Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, jalo Ham ma tonggonami on, tapi seng harosuhnami na saut, tapi harosuhmu ma tong na saut bani goluhnami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih hubamu. Amen. Ai na manggoluh do hata ni Naibata, anjaha marhagogohon. Marotan humbani podang simata dua. Lanjar iuhumi do na piningkir ampa sura-sura ni jolma. Sonari, persiapkon hita ma uhurta laho manangar ambilan ni Naibata. Mandoding ma hita humbani doding Haleluya nomor 129 ayat 3 das hubani ayat 4. Ai ho. Besar kuasa-Mu, Tuhan, di dalam kehidupan kami. Mulialah Engkau, Tuhan, di atas segala yang ada di muka bumi ini. Terima kasih untuk kebaikan, kemurahan hati Tuhan bagi hidup kami. Saat ini, Tuhan, kami menyiapkan hati dan pikiran kami, keberadaan kami untuk diisi oleh kebenaran firman Tuhan. Biarlah, Bapa, hati kami menjadi tanah yang subur, sehingga firman-Mu boleh berakar, bertumbuh, dan berbuah di dalam kehidupan kami. Pakailah, Tuhan, hamba-Mu yang lemah ini, biarlah kiranya hanya perkataan-Mu saja yang boleh disampaikan, dan biarlah, Tuhan, firman ini boleh menjadi kebenaran yang memerdekakan kami, memberikan kepada kami kekuatan dalam menjalani hari-hari kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo. Ya, shalom ma Bapa Inang yang mengikuti ibadah hari ini via live streaming. Kami mengucapkan terima kasih. Hari ini saya melihat dari sini ada penampilan yang sangat berbeda dari kita semua, terkhusus kaum inang, ya. Jadi hari ini saya melihat di sini bernuansa pink, kemudian lengkap marhio, marbulang. Bersyukur ya, hari ini kita merayakan pesta inang yang ke-65 tahun dan sekaligus Hari Perempuan Internasional. Jadi kalau melihat penampilan yang seperti ini, tentu bagi kita bersyukur ya. Pagi-pagi tadi pasti bapak-bapak pun bersedia mengantarkan semua para inang, mendukung inang untuk melakukan pelayanan hari ini. Minta izin hanami Bapak Inang menyampaikan firman Tuhan dalam bahasa Indonesia, alani si Thomas do au, Toba masuk Simalungun. Jadi masih belajar untuk menyampaikan dalam bahasa Simalungun ya. Baik, firman Tuhan hari ini kita ambil dari Roma 4 ayat 1 sampai 5 dan 13 ayat 13 sampai 17. Roma 4 ayat 1 sampai 5, dilanjutkan ayat 13 sampai 17. Saya akan bacakan untuk kita semua. Abraham dibenarkan karena iman. Jadi, apakah akan kita katakan tentang Abraham, bapa leluhur jasmani kita? Sebab jikalau Abraham dibenarkan karena perbuatannya, maka ia beroleh dasar untuk bermegah, tetapi tidak di hadapan Allah. Sebab apakah dikatakan nas Kitab Suci? Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, dan Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Kalau ada orang yang bekerja, upahnya tidak diperhitungkan sebagai hadiah, tetapi sebagai haknya. Tetapi kalau ada orang yang tidak bekerja, namun percaya kepada Dia yang membenarkan orang durhaka, imannya diperhitungkan menjadi kebenaran. Ayat 13, sebab bukan karena hukum Taurat telah diberikan janji kepada Abraham dan keturunannya bahwa ia akan memiliki dunia, tetapi karena kebenaran berdasarkan iman. Sebab jika mereka yang mengharapkannya dari hukum Taurat, mereka menerima bagian yang dijanjikan Allah, maka sia-sialah iman dan batallah janji itu. Karena hukum Taurat membangkitkan murka, tetapi di mana tidak ada hukum Taurat, di situ tidak ada juga pelanggaran. Karena itulah kebenaran berdasarkan iman, supaya merupakan kasih karunia, sehingga janji itu berlaku bagi semua keturunan Abraham. Bukan hanya bagi mereka yang hidup dari hukum Taurat, tetapi juga bagi mereka yang hidup dari iman Abraham. Sebab Abraham adalah bapa kita semua, seperti ada tertulis, "Engkau telah Kutetapkan menjadi bapa banyak bangsa." di hadapan Allah yang kepadanya ia percaya, yaitu Allah yang menghidupkan orang mati dan yang menjadikan dengan firman-Nya apa yang tidak ada menjadi ada. Demikian firman Tuhan. Bapa Inang, seorang wanita yang berusia 75 tahun pernah berkata seperti ini kepada semua anak-anaknya, "Jika aku Tuhan panggil hari ini, aku siap. Karena selama hidupku, aku melakukan yang baik di hadapan Tuhan. Selama hidupku, aku setia melayani Tuhan. Selama hidupku, aku rajin partonggoan. Aku tidak pernah absen marhari Selasa. Ikut sermon, dan semua yang kulakukan adalah yang baik di hadapan Tuhan. Aku yakin pasti Tuhan akan memberikan kepadaku keselamatan ketika aku mati." Yang menjadi pertanyaan adalah, apakah memang benar bahwa kebaikan yang dilakukan oleh inang tadi membawa dia kepada keselamatan? Pertanyaan kedua, harus sebaik apa? Harus sebenar apa? Apakah memang karena semua kegiatan yang dilakukannya, semua kebaikan yang dilakukannya selama hidup di dunia bisa membawa dia kepada keselamatan kehidupan kekal? Mari kita belajar bersama-sama dari kitab Roma, bagaimana Abraham dibenarkan karena iman. Bapa Inang, surat ini dituliskan oleh Rasul Paulus kepada jemaatnya di Roma. Kita tahu bahwa kota Roma waktu itu adalah kota yang sangat besar, ya, ibu kota dunia pada saat itu. Jadi kota Roma itu adalah pusat kebudayaan, pusat peradaban di mana semua orang-orang yang pintar, ahli-ahli filsafat ada di kota Roma. Jadi surat ini dituliskan oleh Rasul Paulus kepada jemaatnya di Roma. Dan pada saat itu, mengapa firman Tuhan dari Roma 4 ini dituliskan oleh Rasul Paulus? Dilatarbelakangi oleh waktu itu terjadi perbedaan pendapat, terjadi perbedaan pemahaman, adanya perselisihan antara orang-orang Yahudi dan orang-orang non-Yahudi mengenai bagaimana mereka bisa diselamatkan. Jadi ada latar belakang, ya, Bapa Inang, pemahaman mereka seperti apa dan apa yang sebenarnya kebenaran yang sesungguhnya, kita bisa lihat dari ayat yang pertama. Jadi, apakah akan kita katakan tentang Abraham, bapa leluhur jasmani kita? Di sini Paulus melihat bahwasanya sebelumnya ada percakapan, ya, ada pertentangan antara orang-orang tersebut, orang-orang Yahudi dan non-Yahudi, bahwa sebenarnya Paulus ingin meneguhkan apa yang telah dia katakan di ayat yang sebelumnya dari Yohanes 3 ayat 27 sampai 31. Mari Bapa Inang kita lihat sejenak. Kalau kita melihat dari Yohanes 3 ayat 27 sampai 31, saya bacakan sebentar. Jika demikian, apakah dasarnya untuk bermegah? Tidak ada. Berdasarkan apa? Berdasarkan perbuatan? Tidak. Melainkan berdasarkan iman. Karena kami yakin bahwa manusia dibenarkan karena iman dan bukan karena ia melakukan hukum Taurat. Atau adakah Allah hanya Allah orang Yahudi saja? Bukankah Ia juga adalah Allah bangsa-bangsa lain? Ya, benar, Ia juga adalah Allah bangsa-bangsa lain. Artinya, kalau ada satu Allah yang akan membenarkan baik orang-orang bersunat karena iman maupun orang-orang tak bersunat juga karena iman. Jika demikian, adakah kami membatalkan hukum Taurat karena iman? Sama sekali tidak. Sebaliknya, kami meneguhkannya. Di sini jelas kita melihat bahwa sebenarnya Paulus mengambil contoh dari satu tokoh yang besar, yaitu Abraham. Abraham kita kenal adalah sebagai bapa orang percaya, ya. Bapa orang percaya yang di mana seumur hidupnya dia melakukan hal-hal yang benar, dia melakukan hukum Taurat, dia menerima janji, pada akhirnya menerima janji daripada Tuhan karena iman percayanya. Jadi di sini kita melihat bahwa Paulus menerangkan tentang ajaran yang benar. Karena apa? Karena banyak sekali pemahaman yang berbeda pada saat itu, pemahaman yang salah. Bahkan mungkin bukan hanya kejadian pada saat itu ya. Mungkin kita yang hadir saat ini pun, apakah kita masih meyakini, apakah kita masih memahami bahwasanya karena perbuatan baik kitakah kita diselamatkan? Karena melakukan hukum Tauratkah kita diselamatkan? Sama sekali tidak ya. Jadi kalau kita lihat di sini Paulus menerangkan ajaran yang benar bahwa keselamatan sekali lagi hanya karena kasih karunia. Kasih karunia Tuhan, sola gratia. Dan hanya karena iman percaya, sola fide. Percaya kepada siapa? Tentu percaya kepada satu Allah yang telah memberikan Putranya yang tunggal untuk kita semua, Yesus Kristus. Jadi jelas, di sini dijelaskan bukan karena hukum Taurat, tetapi karena iman percaya. Poin yang pertama boleh kita dapatkan. Kemudian di sini dijelaskan, tentu Paulus bukan bermaksud untuk mengkerdilkan kepercayaan ataupun iman orang-orang Yahudi pada saat itu. Justru Paulus bertolak belakang dari keyakinan orang Yahudi bahwa tokoh Abraham, bapak orang percaya pun, yang menurut pandangan mereka waktu itu adalah hubungan antara manusia dengan Tuhan, begitu juga dengan hubungan Abraham dengan Tuhan berdasarkan perbuatan baik. Pada akhirnya Paulus menjelaskan, bukan karena itu semua, bukan karena melakukan hukum Taurat, tetapi hanya karena kasih karunia yang diperoleh melalui iman percaya. Itu yang poin pertama meneguhkan hati kita, Bapak Inang. Kemudian kalau kita lanjutkan ayat yang ketiga, sebab apakah dikatakan nas Kitab Suci, lalu percayalah Abraham kepada Tuhan dan Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Ayat 3 ini diambil dari Kejadian 15 ayat 6. Kejadian 15 ayat 6. Kalau kita melihat di sini, di Kejadian 15, Bapak Inang, itu semuanya adalah bagaimana perjanjian Allah ya. Perjanjian Allah dengan Abraham, janji tentang keturunannya, bahwasanya Allah berjanji akan memberikan keturunan yang banyak kepada Abraham, akan memberikan semua yang Tuhan janjikan kepada Abraham. Kalau kita lihat di Kejadian 15 ayat 5 sampai 6, dikatakan di sini, lalu Tuhan membawa Abraham keluar serta berfirman, "Coba lihat ke langit, hitunglah bintang-bintang. Jika engkau dapat menghitungnya." Maka firman-Nya kepadanya, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Lalu apa kata Abraham? Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Dari sini jelas ya bahwa sebenarnya Tuhanlah yang memperhitungkan itu sebagai kebenaran. Tuhanlah yang memperhitungkan, memberikan kepada Abraham janji itu. Kemudian jika Paulus menyebutkan bahwa keselamatan itu bukan karena perbuatan, tetapi karena kasih karunia, tentunya pandangan ini sebenarnya tidak lepas dari pengalaman Paulus sendiri ya, Bapak Inang. Paulus sendiri kita tahu semasa hidupnya dia adalah orang yang sangat patuh terhadap hukum Taurat. Dia adalah orang yang sangat tekun melakukan hukum Taurat. Tapi semuanya dia menyadari bahwa semua itu adalah sia-sia jika tidak berdasarkan iman percaya. Kalau kita melihat di Filipi 3 ayat 5 sampai 8 dikatakan, "Dalam mentaati hukum Taurat, aku tidak bercacat, tapi semuanya kuanggap rugi karena pengenalanku kepada Yesus Kristus yang jauh lebih mulia dari semuanya." Paulus sendiri adalah orang yang sangat tekun melakukan hukum Taurat. Tetapi dia sendiri pun menyadari bahwa semuanya itu tidak berarti. Dia menyadari bahwa hanya karena kasih karunia Tuhanlah yang memberikan kepada dia keselamatan. Lalu kalau kita melihat Abraham sebagai bapa leluhur itu, janji itu diberikan kepada Abraham. Tentu kita juga sebagai keturunan Abraham, Allah juga akan memberikan janji itu kepada kita. Artinya Paulus di sini bisa membuktikan bahwa Abraham sekali lagi dibenarkan karena imannya. Tuhan memperhitungkan itu sebagai kebenaran. Lalu pertanyaannya, kalau perbuatan tidak menyelamatkan kita, perbuatan baik tidak menyelamatkan kita, kalau melakukan semua hukum Taurat tidak menyelamatkan kita, kalau semua yang kita lakukan itu tidak membawa kita kepada keselamatan, apa yang harus kita lakukan? Tentu, satu hal yang sudah ditegaskan tadi adalah, mari Bapak Inang, semua kita, bahwa hanya satu jalan yang membawa pada kita keselamatan, yaitu percaya. Percaya kepada siapa? Percaya kepada Yesus Kristus yang sudah memberikan hidupnya, nyawanya bagi kita semuanya. Kita terima melalui iman kita. Kalau kita melihat kembali kepercayaan Abraham sebagai kesalehan seperti yang dianggap oleh orang Yahudi, maka kebenaran yang diterimanya Abraham bukan karena kasih karunia Tuhan, tetapi adalah sebagai haknya. Itu pandangan yang terjadi pada saat peristiwa di Roma. Tetapi kembali lagi kita melihat dari ayat 13, sebab bukan karena hukum Taurat telah diberikan janji kepada Abraham dan keturunannya bahwa ia akan memiliki dunia, tetapi karena kebenaran berdasarkan iman. Jadi kalau kita melihat di sini, Bapak Inang, janji itu dikatakan di sini ada tiga kali disebutkan. Kalau kita memperhatikan dari ayat 13 sampai 17, ada tiga kali kata janji disebutkan di sini, ya. Janji yang disebutkan di sini, kalau saya melihat itu dari bahasa aslinya adalah epaglelia. Epaglelia artinya apa? Janji yang diberikan berdasarkan hati si pemberi, tanpa ada syarat, tanpa ada persyaratan apapun. Jadi memang murni karena memang hati si pemberi yang memberikan itu kepada penerimanya. Dengan dasar inilah Paulus menangkis kepercayaan orang-orang Yahudi pada saat itu. Artinya Abraham menerima janji itu pun bukan karena ia memelihara hukum Taurat, tetapi Tuhan memberikan perjanjian kepada Abraham. Tuhan menganggap Abraham layak menerima janjinya karena Abraham menerima janji itu dengan penuh percaya. Menerima janji itu dengan penuh percaya. Sekali lagi, kalau kita melihat di sini, janji itu berlaku bagi seluruh keturunan Abraham. Janji itu berlaku bukan hanya keturunan Abraham secara jasmani tentunya, tetapi juga keturunan Abraham secara rohani, yaitu semua orang yang percaya. Kalau kita melihat pemberian, pemberian ya berarti itu adalah sesuatu yang kita peroleh secara cuma-cuma. Hadiah yang diberikan Allah kepada kita, bukan karena kitanya. Sekali lagi, kenapa kita tidak bisa menerimanya? Karena semua orang telah berdosa. Seperti yang tertulis dalam Roma 3 ayat 23. Semua orang telah berdosa, semua orang telah kehilangan kemuliaan Allah. Jadi kalau begitu, adakah satu orang saja di dunia ini yang bisa menerima keselamatan itu? Tentu tidak ada. Karena standar Allah adalah sempurna. Standar Allah adalah segala sesuatunya harus sempurna di hadapan Allah. Tentu Bapak Inang, tidak ada satupun di antara kita yang bisa mendapatkan kesempurnaan itu. Lalu bagaimana caranya? Hanya satu jalan, beriman dan percaya kepada Allah yang telah mengaruniakan Anak-Nya, Yesus Kristus, bagi kita, menjadi penebusan bagi kita semuanya. Pertanyaannya, kalau misalnya, kalau kebenaran itu, keselamatan itu adalah karena iman percaya kita, apa guna hukum Taurat? Tentu kita akan berkata, "Ya sudah, aku sudah percaya kok kepada Tuhan Yesus, aku sudah diselamatkan kok, aku sudah menerima janji Tuhan kok. Untuk apa lagi aku melakukan perbuatan baik? Untuk apa lagi aku melakukan hukum Taurat?" Tentu tidak seperti itu, Bapak Inang. Hukum Taurat diberikan sebagai penuntun bagi hidup kita, sebagai aturan, sebagai norma, sebagai penuntun yang memberikan kepada kita. Kita tahu mana yang harus kita pilih. Kita tahu jalan-jalan apa yang harus kita kerjakan yang baik di hadapan Tuhan. Tentu semua itu pun bisa kita kerjakan. Sekali lagi, bukan karena kita yang mengerjakan. Bukan. Kalau kita ditanya, hati kita ini, kedagingan kita ini sesungguhnya hanya ingin melakukan dosa. Pikiran kita, hati kita ini sesungguhnya hanya ingin melakukan yang jahat di hadapan Tuhan. Tetapi apa yang membuat kita mampu untuk melakukan yang baik? Kasih karunia Tuhan. Roh Kudus yang berdiam di dalam hati kita, itulah yang memampukan kita untuk mengerjakan yang baik. Ketika kita sudah menerima anugerah keselamatan itu, itulah yang memberikan kepada kita kekuatan untuk melakukan yang benar. Jadi bukan melakukan yang benar baru kita selamat, tetapi karena keselamatan itu, karena iman itu yang sudah kita dapatkan, akhirnya kita bisa melakukan yang baik. Inilah yang hendak dikatakan Rasul Paulus kepada jemaat yang ada di Roma. Kalau kita melakukan, mempercayai janji Allah itu tergantung kepada hukum Taurat, maka kita boleh meyakini bahwa sebenarnya batal semua janji itu. Nggak ada yang benar. Tidak ada yang bisa. Tetapi sekali lagi, kasih karunia itu melaksanakan janji tanpa syarat. Janji itu tanpa syarat, Bapak Inang. Janji itu berlaku teguh bagi kita semuanya. Tidak ada syarat. Mari kita mengimani bahwa hanya Yesus, menerima Dia sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, membuat kita mendapatkan anugerah keselamatan itu. Bukan karena melakukan perbuatan baik, bukan karena melakukan hukum Taurat. Bapak Inang, kalau begitu, apa yang bisa kita lakukan ketika kita sudah mengimani kepercayaan kita kepada Yesus sendiri? Apa yang bisa kita lakukan? Apakah kita sudah cukup hidup menerima keselamatan? Yang penting aku berdoa, yang penting aku mengerjakan yang baik. Tidak cukup hanya itu. Ada hal yang harus kita kerjakan sebagai upah, sebagai bentuk kita mengucap syukur kepada Tuhan atas anugerah keselamatan itu. Yang pertama, kita percaya bahwa ketika kita menyadari iman kita dibenarkan karena Tuhan, kita pasti hidup menghasilkan buah. Buah yang seperti apa, Bapak Inang? Tentu kita sudah tahu ya, buah-buah yang kita hasilkan tertulis semuanya dalam Galatia 5 ayat 22, ada kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Buah-buah inilah yang harus kita hasilkan hari demi hari. Mungkin kita berhasil hari ini, besok kita jatuh lagi. Mungkin hari ini kita mampu mengerjakan kesabaran, besok kita sudah marah-marah lagi. Mungkin hari ini kita berhasil mengendalikan diri kita untuk hal-hal yang mungkin kebiasaan buruk kita. Besok kita jatuh lagi. Karena memang kita masih hidup dengan kedagingan kita. Pasti kita akan naik, turun, jatuh, bangun. Tidak ada yang berdiri terus, tidak pernah jatuh. Tidak ada, pasti kita akan mengalami kejatuhan. Tetapi yang kita ingat, ketika kita mengalami kejatuhan itu, ada Tuhan, ada Roh Kudus yang sudah dimateraikan di dalam hati kita, yang terus mengingatkan kita untuk bangkit lagi, berjuang lagi. Yang kedua, tentu ketika kita sudah menerima anugerah keselamatan, kita memberikan teladan di tengah-tengah hidup kita. Terkhusus hari ini sebagai inang, kami menyadari bahwa tugas inang tentu tidak mudah. Tugas inang itu berat. Tugas inang sebagai penolong, tugas inang dari mulai aktivitas, kalau kita katakan dari mulai pagi sampai larut malam, inang tidak pernah berhenti bekerja. Saat anak-anak sudah tidur, bapak sudah renges, inang pun masih belum tidur, masih memikirkan apa besok pagi, bagaimana, apa yang harus kukerjakan, apakah anak-anakku sudah selesai semuanya perlengkapannya. Bahkan mau tidur pun masih memikirkan kadang-kadang masak apa besok, apakah di kulkas masih ada bahan-bahan, penuh pikiran inang sebenarnya. Berat tugas inang secara aktivitas. Secara rohani inang juga harusnya menjadi tiang doa. Kadang-kadang saya pribadi, Bapak Inang, saya coba lakukan ini setiap malam ketika mungkin suami sudah tidur atau anak-anak saya sudah tidur, saya datang kembali ke kamar anak-anak saya. Ini yang saya coba lakukan. Saya pegang kepalanya, saya mendoakan mereka setiap hari, walaupun mereka sudah tertidur. Tuhan berkati anakku, Tuhan berkati boruku, supaya menjadi anak yang takut akan Tuhan, supaya dia berhasil, supaya dia menjadi, bahkan saya mendoakan supaya bisa jadi pemimpin yang berpengaruh pada masanya. Itu saya lakukan setiap hari sampai hari ini. Dan puji Tuhan, anak-anak yang Tuhan titipkan kepada saya semakin hari semakin mau mendengarkan nasihat mama dan papanya. Jadi kita inang pun harus menjadi tiang pendoa. Sampai kapan? Kadang kita berpikir, nggak berubah kok suamiku, nggak berubah kok istriku, suamiku, bapak di rumah kami, sampai kapan aku harus mendoakannya? Misalnya ya, misalnya. Tentu sampai Tuhan menjawab doa kita. Jangan henti-henti kita terus menjadi tiang doa bagi rumah tangga kita. Yang ketiga, apa yang menjadi perenungan bagi kita sebagai inang khusus hari ini? Tentu semuanya bagi pemuda pun yang ada di atas, yang juga pada akhirnya menjadi inang ya. Karena memang hari ini spesial pesta Minggu Inang, jadi saya menekankan kepada inang, ketika kita sudah menerima kasih karunia itu, cukupkah hanya di kita? Berhentikah hanya di kita? Atau adakah semangat dari kita untuk memberikan, memberitakan kabar baik itu kepada orang-orang yang ada di sekeliling kita? Tidak usah jauh-jauh, Bapak Inang. Tetangga kita, sebelah rumah kita. Apakah mereka melihat bahwa Kristus hidup dalam kita? Apakah mereka juga mengatakan, oh benar ya, kalau melihat mamanya si Tonggo itu atau mamanya si Gabriel itu, sepertinya ada kedamaian yang kita dapatkan. Kalau bertemunya seperti ada sukacita yang kita dapatkan. Apakah orang merasakan kehadiran kita seperti itu? Dari mulai rumah tangga kita, tetangga kita, lingkungan kita bekerja, gereja tempat pelayanan kita. Adakah orang merasakan bagaimana kita menjadi inang sitiruon, menjadi inang teladan di mana pun kita berada? Jadi kami bersyukur ya hari ini karena bapak-bapak sudah mengantarkan kami dari mulai subuh. Jadi bukan hanya inang sitiruon, tetapi juga bapak sipanutan. Ya, jadi bapak sipanutanlah juga untuk bapak-bapak semua yang ada di ruangan ini dan yang mendengarkan firman Tuhan hari ini. Kalau begitu Bapak Inang, sebagai penutup dalam firman Tuhan hari ini, mari kita mengambil komitmen di dalam hati kita. Percaya Yesus Kristus jalan satu-satunya yang membawa kita kepada keselamatan itu, sehingga buah dan karya yang harus kita hasilkan adalah hidup taat, hidup setia. Jangan menggal-menggol ke kiri dan ke kanan. Terus berjalan setia dan taat, apa pun yang dikatakan orang. Karena satu yang kita yakini, aku dan Kristus memiliki hubungan yang baik ketika aku setiap hari melakukan perenungan, menjalin komunikasi dengan Dia melalui saat teduh kita, melalui hidup kita, melalui baca firman kita. Sehingga pada akhirnya kita menjadi hidup yang setia dan taat kepada Tuhan. Hidup yang mencerminkan orang-orang yang percaya. Saya teringat kejadian 6 tahun yang lalu, bagaimana Tuhan memberikan kesempatan kepada saya untuk hidup kembali setelah perjuangan melawan kanker waktu itu. Saya berkata kepada Tuhan, "Tuhan, kalau Tuhan mengizinkan saya untuk hidup kembali, bisa melihat dan membesarkan anak-anak yang Tuhan titipkan pada saya, biarkan Tuhan, saya hidup untuk melayani Tuhan." Waktu itu doa saya, tetapi kalau Tuhan mengizinkan, Tuhan panggil saya hari ini, saya siap. Kalaulah Tuhan sudah memberikan kepada saya kesempatan hidup yang kedua kali secara fisik di dunia ini, tentulah kehidupan kekal yang sudah saya terima dan Bapak Inang terima, lebih lagi membuat kita sukacita untuk terus hidup taat dan setia menceritakan kebenaran firman-Nya. Terima kasih, saya bersyukur hari ini diberikan kesempatan untuk melayani Tuhan dan Tuhan memampukan saya, tentu bukan karena saya yang bisa berdiri di sini, tapi hanya karena anugerah Tuhan semata. Dan semua kami yang melayani di sini, Bapak Inang, kita semua, sekali lagi, kita bisa melayani Tuhan pun bukan karena kemampuan, bukan karena kita, tetapi hanya karena Allah yang melayakkan kita semuanya. Kiranya firman Tuhan hari ini boleh memberikan kekuatan kepada kita, terkhusus kaum inang, menjadi inang sitiruon, menjadi inang teladan di tengah-tengah keluarga kita, tempat kita bekerja, masyarakat kita, di mana pun kita berada. Sehingga ada kegerakan baru yang bisa kita dapatkan. Hari ini kita dibangkitkan kembali, kita diteguhkan kembali bahwa hidup kita harus menjadi saksi Kristus yang menceritakan kebaikan Tuhan di dalam hidup kita. Sebagaimana yang tertulis di subtema kita, marmalas ni uhur ma hita, pataridohkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gareja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Biarlah iman kita semakin hari semakin bertumbuh menjadi iman yang semakin dewasa, semakin dewasa, dan pada akhirnya nama Tuhan semakin dipermuliakan. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan untuk kebenaran firman-Mu yang boleh terus meneguhkan hati kami bahwa hidup yang kami alami, hidup yang Kau berikan kepada kami semata-mata karena kasih karunia-Mu. Sehingga tidak ada alasan bagi kami Tuhan untuk memegahkan diri, untuk menyombongkan diri kami dengan apa yang ada pada kami. Terima kasih Tuhan untuk kebenaran firman yang boleh kami terima. Biarlah kiranya firman itu boleh terus tinggal di dalam hati kami, menguatkan hati kami di tengah-tengah pergumulan kami, di tengah-tengah segala aktivitas kami, bahkan masalah-masalah yang kami hadapi sebagai inang terkhususnya. Kami dikuatkan, kami diteguhkan untuk tetap hidup taat dan setia kepada-Mu. Terima kasih Bapa, firman-Mu telah selesai disampaikan. Biarlah terus bertumbuh di dalam hati kami, memberikan kepada kami kekuatan sehingga boleh berakar ya Bapa, bertumbuh di dalam kehidupan kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan Yesus, segala kemuliaan, pujian kami naikkan hanya melalui nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami yang hidup. Kami berdoa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patupuhon galangan, mandoding ma hita doding galangan, roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta. hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatohononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgiton, sipanganon, pakon siinuman, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu. Ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Bamu, o Tuhan, panombaon, Bamu ganupan na dong bangku on. Seng uli be sirang na rap Bamu, martua sai sonang na roh hu Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Zebaot. Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon madear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amin. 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 waktu teduh mengucap syukur untuk ibadah yang telah terlaksana dengan baik. Amen. Sambil bersalaman, mandoding ma hita, amen hupuji Ham Tuhan, amen hupuji Ham Tuhan. Ulang langsung mulak hita, rayohon hita ma pesta inang GKPS na pa-65 tahunkon. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Amen, hupuji Ham Tuhan. Dodingkon. Dodingkon. Amen, hupuji Ham Tuhan. Bapa inang, marmalas ni uhur hita, anggo boi martopak hita tongkin, martopak hita riap. Iya, tarpuji ma Tuhan, domma selesai ibadah ulang tahun seksi inang GKPS bani ianan on GKPS Padang Bulan sadari on. Acara na mangihut ai ma acara khusus perayaan ulang tahun seksi inang pa-65-hon. Paima masuk hita hubani piga-piga acara ipatugah hanami, na dong tertulis bani kertas acara nomor 1, holi imasuk hita bani acara na mangihut. Paima masuk hita hubani peniupan lilin, potong kue, kata sambutan pakon na legan, tangar hita lobei sada doding. Jadi anggo boi pangindo hanami hubani haganup inang, na marpoto-poto itahan lobei da, itahan lobei selera, kita masih tetap di dalam acara, acara khusus perayaan Minggu Wanita, supaya kita bisa tetap tertib. Makan, akan makan bersama setelah semua acara selesai. Kami panggilkan untuk bersama-sama kita dengarkan sada doding na gabe kesaksian humbani inangta dalam bentuk vokal grup. Vokal grup Inang GKPS Padang Bulan. Mungkin ini cikal bakal vokal grup tim yang kedua. Kita doakan supaya ada nama yang tepat, na masidiloon, mambobahon panggoraon ase semakin marmalas ni uhur i lobei ni Tuhan. Silakan Inang. Gitu ya. Diatei tupa ma bamu Tuhan. Tarima kasih hubani nasiam inang. Ai ham do haporusan sadokah goluhkin, sonaha pe borat ni pardalanan. Bapa inang, malas tumang uhur ni seksi inang sadari on, halani pesta inang lang pitah ihamalaskon, ihamegahkon inang, tapi dihut do homa ni bapa. Mungkin na sogot adong do ijon na itaruhkon bapa hu salon, atap ibaen bapa ra mungkin sarapan ni songon au. Atap mungkin adong na sogot na mambere bunga ra bai inang. Selamat hari inang da inang. Tangar hita atap dong cerita ni boi ipatugah bannami. Na mangihut, tangar hita use doding humbani seksi bapa dalam bentuk vokal grup, nini Hidup Bagi Kristus. Anggo on mantap ma nini inang, hidup berpengharapan kepada Yesus, nini doding ni seksi bapa, Hidup Bagi Kristus. Hubani nasiam vokal grup bapa, ibere hanami panorang, janah tangar hita sidea mandoding pasangapkon Tuhan. Sebagai rasa sukacita kepada dukungan seksi Bapak. Tepuk tangan sekali lagi, Inang. Terima kasih hubani nasiam Bapak yang memberikan pujian, menghubungkan juga dengan ambilan sadari on, hidup bagi Kristus yang sudah diselamatkan, diberikan karunia mengasihi Tuhan, mengasihi orang lain juga, dan hidup bagi Kristus. Bapa Inang, panorang ni tongkin nari idilohon hanami haganupan ketua-ketua seksi, seksi inang, seksi na maposo, seksi sekolah minggu, lansia, Naomi, hu lobei on, tapi paima ai, idah hita lobei tongkin tonah ni pimpinan pusat dalam bentuk video. Tongkin do on tumang, janah baru jam 12 lewat tene. Sabar hita tongkin, janah siap-siap goran, bagian na dob idilohon hanami. Horas. Salam jubileum ibagas idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus. Siseon nami ma nasiam marhitei tonah on, bani na ipestahon hita panorang on Minggu Seksi Inang GKPS, sonai homa Hari Perempuan Internasional, i tongah-tongah ni tahun pardingatan jubileum 120 tahun Ambilan Na Madear, pakon 65 tahun Seksi Inang GKPS. Pos do uhur nami, panorang na banggal on pangkorhon malas ni uhur banggal do banta. Anjaha mangojur uhurta laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta Naibata. Sadalan hujin, sihol do homa padason nami piga-piga panotap, laho painsahkon uhur nasiam, tarlobih seksi inang i kuria on, ase lambin margogoh mandalankon horja pangidangion, na dob iondoskon Tuhan hubani nasiam. Banggal tumang do peranan ni inang bani sejarah pardalanan ni kuria, humbani mungkahni das hubani panorang on. Piga-piga inang sirsir do mambere dirini, mangkasomani pakon mangirikkon Jesus bani horja pangidangionni. Isaksihon apostel Paulus do homa, sonaha penting ni peranan ni inang bani horja pangidangion bani kuria mula-mula. Isobut do piga-piga inang bani suratni. Janah igoran do sidea na ra loja halani Tuhan, bani horja pararatkon Ambilan Na Madear. Igoran Paulus do inang Oidia pakon Sintike selaku hasoman sahorjani, i samping ni si Timoteus pakon si Titus. Subtema kegiatan GKPS tahun 2023 on, mangojur ase marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Subtema in lang pitah mansahapkon malas ni uhur halani na dob 120 tahun ondos Ambilan Na Madear banta. Tapi dihut do malas ni uhur laho mambaritahon Ambilan Na Madear, pakon manoruskon semangat misi na dob ipungkah parambilan na parlobei. Halak na sintong-sintong marmalas ni uhur, ai ma halak na lang ongga boi sonang uhurni anggo lang mangambilankon Ambilan Na Madear hubani hasoman jolma, na gabe hataridahan ni buah ni haluahonni. Sihol ma malas ni uhur na sonai ai jumpah banta, tarlobih haganup inang GKPS homa. Lang tarpanalang hita, sonaha banggal ni peranan ni inang bani pardalanan ni kurianta GKPS. Mamungkah humbani bulan Maret 1958, domma jongjong hasadaon ni inang i tongah-tongah ni kurianta na margoran Badan Penuntun. Badan Penuntun on ma na gabe bona ni Humpulan Parinangon Protestan Simalungun, anjaha sonari igoran Seksi Inang GKPS. Halani ai, Pos do uhur bahasa totap do gara semangat ni inang GKPS laho mambere diri pakon mendukung haganupan horja i tongah-tongah ni kurianta, na gabe hasangapon pakon hamuliaon ni Tuhanta. Selamat ulang tahun pa-65-hon ma hubani Seksi Inang GKPS. Horas. Horas. Anggo itangar hita nongkan ai nini pimpinan pusatta, malas ni uhur na manongtong, na sintong janah tongtong ai ma anggo sirsir hita mangambilankon barita na madear hata ni Tuhan in hubani na legan sobali dirita sandiri. Sai tambah ma semangat ni inang, mangkobaskon ai, mangkorjahon ai, bani umur na dob 65 tahun. Bapa inang, idilohon hanami hu lobei on haganupan, ketua-ketua seksi, ketua seksi na maposo, ketua seksi inang, ketua seksi bapa, ketua seksi lansia, ketua seksi Naomi, pakon ketua seksi sekolah minggu. Papodas nasiam, hu lobei on ma roh nasiam. Iya, seksi pemuda domma ijon. Iya, pakon pembimbing inang. Anggo domma ketua inang, pembimbing inang harus ikut. Iya. Ketua seksi bapa, hujon nasiam sada. Ketua Naomi, ketua lansia, ketua sekolah minggu, seksi sekolah minggu ija nasiam. Ketua seksi sekolah minggu, ija nasiam. Ya, ketua Naomi domma ijon, ketua lansia domma ijon. Iya, lansia, Naomi, seksi bapa, seksi inang, pemuda, ketua seksi sekolah minggu, hujon nasiam lo. Pakon mewakili PMJ, sahalak nasiam hujon. Inang pembimbing wanita, hujon ham inang, domma idilo nongkan ai. Hu lobei on ham inang. Iya. Mariah ijon, tanda dukungan hubani perayaan seksi inang. Iya. Iontang hanami sada mewakili jemaat. Anggo boi namin hubani grup bapa nongkan ai ma na lang CST. Adong nasiam nongkan ai jai, vokal grup bapa nongkan ai na lang CST ise jai. Oh, bapa. Bapa. Anggo lang hudilohon ma, Bapa Juriston, hujon ham bapa mewakili jemaat. Ketua seksi sekolah minggu domma ijon. Ketua seksi sekolah minggu atau yang mewakili, pagira pabodas nasiam domma ijon. Ketua seksi sekolah minggu. Inang Juni Purba atau yang mewakili siapa? Bapa Jan Saberlan, hujon ham bapa. Oke, iya. Domma ijon ganupan kan, marsitori hasoman ni redong benar pe jon. Domma ijon kan? Iya. Ya. Bapa inang, bapa inang, na i luar pakon na i bagas gereja on. Anggo boi santorap on, inang jongjong ma haganupan. Bapa boi hundul mandodingkon i bagas na semangat dukungan hubani inang marhitehon ni dodingta on. Jongjong hita haganupan inang, jongjong hita haganupan inang. Dodingkon hita selamat ulang tahun dua hali, holi ibalasi inang sahali. Bapa terutama, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, Tuhan memberkati hari lepas hari, sahali nari. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, Tuhan memberkati. malas uhur, peniupan lilin ulang tahun ke-65 sudah berlangsung. Masuk kita kepada kata-kata sambutan. Bapak Inang boleh duduk kembali. Tongkin nari paima hita utik nari. Hubani haganupan nasiam seksi-seksi, anggo boi manriah ma nasiam, sada holi mewakili marsahap mewakili seksi. Tapi anggo pemuda, dong ma bagian nasiam isiaphon hanami. Na parlobei kata sambutan hubani ketua seksi inang, dobkonsi ai holi hubani pembimbing seksi wanita, dobkonsi ai holi hubani na mewakili seksi, baru mulai parpudi humbani PMJ, janah dobkonsi ai pe holi hita masuk hubani tonggo mangan, ibobahon inangta PW Narsinta Manik. Potong kuenya? Dipotong. Oke, boleh simbolis dipotong kuenya, dibagikan satu ke dalam piring. Nah, setelah itu nanti dibagi-bagi, dipotong-potong oleh panitia untuk dibagikan. Dan sementara itu, kita masuk kepada kata-kata sambutan. Iya, kue ulang tahun sudah dipotong. Silahkan, na mardomu hujai hubani inang ase ibagi-bagi. Iya, dilanjutkan. Sonari masuk ma hita hubani kata sambutan na parlobei humbani ketua seksi inang. Iya, katanya, ayo satu orang mewakili jemaat, diwakili pimpinan jemaatnya memberikan kue ulang tahun kepada inang kita semua, diwakili oleh pengurus wanita. Bere ham Bapak, tukang foto, tukang jepret. Iya, coba agak margeser nasiam inang na i lobei on tongkin, ase tarida, ya. Sintua Rosma, geser tongkin inang. Iya, terima kasih. Masuk ma hita hubani kata sambutan, na parlobei ketua seksi inang, dobkonsi ai holi itoruskon pembimbing seksi inang. Ya, salom ma banta ganupan. Malas uhurta halani domma mardalan acara kebaktian pakon acara ulang tahun perayaan seksi inang na pa-65 tahunkon, janah Hari Perempuan Sedunia. Jadi, malas homa uhurta sebagai wanita, sebagai inang yang seperti diambilankon nangkin ai, hita ma tiang doa. Sabar-sabarlah kita menghadapi, menjalankan peran kita masing-masing di dalam keluarga, di gereja, maupun di lingkungan masyarakat kita semua. Jadi, bani panorang on hanami martarima kasih hubani haganupan na dob marloja-loja bani sadari on, na dob mambere uhur, mambere panorang, sehingga acara on boi mardalan ibagas na dear. Terima kasih kepada koordinator Mamak Mendo, Sintua Friska Purba, yang sudah bersusah payah untuk menyelenggarakan acara ini. Terima kasih juga untuk seksi musik ya, pemain musik dia, singer. Terima kasih semua atas partisipasinya. Tuhanlah yang semakin memberkati. Sonai homa hubani nasiam PHMJ, terima kasih na dob mendukung acara on boi berlangsung dengan baik. Oke, sonai homa hubani haganupan seksi, seksi bapak, seksi inang, sekolah minggu, tumpuan nomi, lansia, pakon haganupan hita inang. Tarima kasih bani haganupan dukungan nasiam. Tuhan Yesus memberkati. Mangihut pembimbing seksi inang, ija ham inang, oh ya. Ya. Salom ma banta haganupan, na ihormati hanami, nasiam PHMJ ni Kuria GKPS Padang Bulan, na ihormati hanami ketua-ketua seksi na adong i GKPS Padang Bulan, sonai homa ketua ni tumpuan, na ihormati hanami hasoman sahorja nami ganupan pengurus inang na adong i sektor-sektor na luar biasa. Tarpuji ma Tuhan na mambere kesempatan banta inang i kuria on na boi mandihuti kebaktian ulang tahun inang pa-65 tahunhon. Anggo bani usia on tontu domma matua, domma lansia. Tapi lang berarti turun semangat ni. Pos do uhur nami humbani pembimbing, hubani ganup nasiam inang naposo ope, secara khusus untuk pengurus haganupan, hun kuria, pengurus i kuria ronsi hubani pengurus na adong i sektor-sektor. Tambah semangat ma nasiam mangkorjahon pelayanan, sanggah ibere Tuhan ope panorang bani nasiam haganupan. Ipargogohi Tuhan ma nasiam mangkorjahon horja pelayanan nasiam. Dob ai tarima kasih homa hatahonon nami hubani ganup bapa na dob mandukung horja ni inang sadari on. Songon na ihatahon ni nongkan parambilan, domma repot nasiam mengambil tugas ni inang sasogot on. Halani ai, tarima kasih ma bani dukungan nasiam. Hubani tarima kasih nami, hubani ganup na ambil bagian, tarlobih hubani tim musik, timnya Silpi yang luar biasa. Pargonrang, kemudian singer, sonai homa keyboard, terpuji malah Tuhan, sai andohar ganup na boi ipersembahkon nasiam ai, gabe hasangapon bani Tuhan. Akhirni, aha pe na ihorjahon hita bani panorang on, ganupan ai laho pasangapkon Tuhan. Ai ma hata humen nami, tarima kasih ma. Iya, mangori loheian, martopak tangan lobei hita sahali nari. Nanget ma tene tanda ma na loheian. Sahali nari. Ai tongon, tanda ma na loheian. Otik nari da. Mewakili seksi, manriah nongkan ai gan, seksi pemuda ma sahali on marsahap. Tapi mendukung ai idilohon hanami, sada inang mewakili hita haganupan hu lobei on. Bani panorang on, idilohon hanami inang sintua, inang sintua, nyonya sintua, na ija ma na idilohonku. Nyonya Sintua Profesor Kamrol, Pak Sengli Damanik, inang Sintua A. boru Sinaga, hujon ham inang, ham mewakili hanami lobei ganupan, manjalo sahap humbani pemuda. Kenapa? Enggak, cuman berdiri doang inang. Iya, inang yang hadir di gereja, hadir di keluarga, hadir di perpestaan, hadir di semua perjalanan dan pergumulan keluarga dan jemaat. Ayo inang, satu orang. Satu orang inang, ayo. Cuman berdiri doang. Perlu kupegang? Singkat saja. Nggak usah pegang kalau pakai. Oh, tidak mau inang itu dipegang. Langsung dikasih. Oke, inang mau di sini, mau di sini boleh. Ya, ini di sini aja, sini aja. Oke, silakan. Selamat ulang tahun pa-65 tahunkon bamu ganup inang i kuria on. Ham ma inang mewakili haganup inang na roh sadari on manjalo bunga na ipadas hanami. Foto, foto, foto. Foto, foto. Sebentar dulu fotonya. Sai songon bunga ma tongon rumah tangga ni ganup kuria, halani peran ni inang na dirgas jenges parsahap pakon pangabakni, janah inang na gabe sipartonggo bani keluarga. Sai ipasu-pasu Tuhan ma ganup keluarga i kuria in, halani pongkutni. Sada inang marhaporsayaon songon bunga on, sai jenges janah sitiruon ma haganup inang ni GKPS on tongon. Syalom. Iya, tarima kasih hubani pemuda mewakili haganupan seksi-seksi i kuria on. Nah, terakhir kata sambutan atap pe ucapan selamat humbani PMJ, ai ma humbani Bapa Porhangerta, janah iujungi marhiteihon ni tonggo mangan. Hundul lobei inang teneh paima hita. Ya, nang. Terima kasih nang Mama Joy itu ya. Salom ma hubanta haganup. Salom ma hubani nasiam inang secara khusus pa-65 tahunkon. Na parlobei, tarpuji ma Tuhan, halani dear do mardalan pesta inang sadari on. Terima kasih inang bani kreativitas, anjaha sada hal na ipadas ham nangkon ai, naha inang gabe tiang doa tene inang. Jadi ai ma harapan nami, ibasa hanami hubani Podah 31 ayat 30 sonon ihatahon. Sipaoto-oto do hajengesan. Domma jenges nasiam haganup inang, marbaju na baru melalui pengurus wanita tene. Dong do nasiam 120 halak na dob manjalo tanda malas ni uhur hubani inang. Tapi ingatkon hanami sahali nari Podah 31 ayat 30, ihatahon, sipaoto-oto do hajengesan, anjaha na lang do rupa na majenges. Tapi parinangon na mabiar bani Jahowa, ai do sipujion. Amen. Amen. Na patoluhon, songon jenges ni baju nasiam na ipake nasiam, sonai ma namin jenges ni uhur nasiam. Naha boi jenges uhur, nangkon ai inang Mama Joy do mapadaskon marhitei ambilan, halani roh dong Tuhan Yesus manggoluh ibagas uhurta. Dong Tonduy Napansing ilak ibagas uhurta, ai do mambaen nasiam jenges inang. Sedo bohi na jenges, anting-anting atap omas, tapi uhur na dob dong Tuhan Yesus manggoluh ibagas uhur nasiam. Tarima kasih ma hubani nasiam pengurus wanita, hubani kakak na mewakili tene kak, malas uhur kak, porsaya do hanami, halojaon nasiam lang na soya-soya kak. 1 Korintus 15 ayat 58. Tuhan Yesus ma mamasu-masu inang, sehat ma ham kak, sehat ma haganup inang, bani pardalan ni goluh. Lang pitah namin ringgas hita bani sadari on, bani partumpuan ari Selasa ma, roh ma nasiam haganup inang. Mangindo hanami, bani partumpuan ari Selasa, roh ma nasiam haganup inang, marlajar hata ni Tuhan. Ai ma pangindoan nami humbani PHMJ, selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Amen. Martonggo hita, tonggo mangan. Martonggo hita, pasonang hita, pasada hita uhurta. Malas uhur nami Tuhan, jorei do mardalan pesta inang, iahapkon hanami, janah ibotoh hanami. Sedo halani gogoh nami, tapi halani Ham marhitei Tonduy Napansing, na dob bastu pahapkon hubennami, sada pesan na ingat hanami Tuhan. Naha do anggo domma Tuhan Yesus manggoluh ibagas uhur nami. Tonduy Napansing domma ilak ibagas uhur nami. Taridah ma ai marhitei malas ni uhur ni nasi inang, gabe tiang doa sidea, gabe ra homa mangambilankon ambilan na madear. Mangindo hanami hu Bamu, ase haganup inang kuriaMu GKPS Padang Bulan, gabe kitab Injil yang bisa dibaca oleh orang lain. Ai ma pangindoan nami hu Bamu Bapa, iondoskon hanami haganup inang na dong i kuria GKPS Padang Bulan, pasu-pasu Ham, halani holongMu ibagas Tuhan Yesus. Sihol ijalo hanami sipanganon, paima ipangan hanami. Papansing Ham, pasu-pasu Ham, gabe gogoh hubennami, jorei sehat janah jorgit hanami haganup. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amen.